नमो रत्नत्रयाय। आदरणीय कल्याण मित्र, वज्रयान बौद्ध शिक्षाको 206 श्रृङ्खलामा यहाँहरूलाई स्वागत गर्न चाहन्छु। म राजेन्द्र मान बज्राचार्य। दैनिक साँझ 6 बजेदेखि 7 बजेसम्म प्रसारण हुने यस कार्यक्रममा 6 बजेदेखि 6:30 बजेसम्म नेपाली भाषामा र 6:30 देखि 7 बजेसम्म अंग्रेजी भाषामा प्रसारण भइरहेको प्रत्यक्ष प्रसारण यहाँहरूले विगत केही दिनदेखि गुणा धर्ममा पाठ गरिने बौद्ध स्तोत्र र बौद्ध स्तोत्र जे जति छन् ती पाठहरूको महत्व बारेमा जानकारी लिँदै आइराख्नु भएको छ। I welcome all my Dhamma friends and followers in Facebook Live of Vajrayana Buddhist Education 206 episodes. Since few days you are viewing and listening about the Gula Dharma and the recitations of various textures and the scriptures. On the base of that recitation, from day before yesterday, you are listening and viewing the analytical explanation about the Buddha Stotra. As usual, live broadcast will be live from 6 p.m. to 7 p.m. and 6 to 6:30 p.m. will be in Nepali and 6:30 to 7 p.m. will be in English. So, first of all, today also I like to live teachings in Nepali language. आदरणीय कल्याण मित्रहरू, हिजो बौद्ध स्तोत्र पाठको सन्दर्भमा नजाटो बौद्ध स्तोत्रलाई व्याख्या विश्लेषण गरेर यहाँहरूलाई जानकारी गराएको थिए। हो आदरणीय दर्शक वृन्दहरू, जब हामीले कुनै पनि काम गर्छौं, पाठ गर्छौं, मन्त्र जप्छौं वा हामीले पूजा गर्छौं, ती कुराहरूलाई बुझेर गर्न सकियो भने मात्रै वास्तविक रूपमा बौद्ध धर्मको अभ्यास हुने गर्दछ। तर अहिलेको सन्दर्भमा पाठ गर्न लगाउने आफूले नसुन्ने, खानपानको व्यवस्थातर्फ आफू लाग्ने वा आफैले पनि पाठ गर्ने, पाठ गर्दा गर्दै आफ्नो ध्यानलाई अन्यत्र मोड्ने, यसरी पाठ गर्दाखेरि खासै त्यसको पुण्यफल प्राप्त हुन सक्दैन भनेर म भन्न चाहन्छु। त्यसकारणले जब हामीले यी पाठका कुराहरू गर्छौं, पाठ गर्छौं र पाठ गर्ने बेलामा हाम्रो मनमा बरु के उपजको रूपमा उब्जाउनु पर्छ भन्दाखेरि यो पाठ के हो, यो स्तोत्रले के भन्न खोजेको छ, यो स्तोत्रमा व्याख्या विश्लेषण गरिएका कुराहरूले हाम्रो जीवनमा कस्तो सकारात्मक परिवर्तन ल्याउन सकिन्छ र आफ्नो जीवनमा सकारात्मक परिवर्तन ल्याएको कारणले आफूबाट अरूलाई हुन सक्ने कुनै पनि नराम्रा कुराहरूबाट कति जोगाउन सकिन्छ, कति बचाउन सकिन्छ, यी कुराहरूलाई चिन्तन मनन गर्यो भने यो पनि एउटा ध्यान र समाधिको कुरा हो र योगको पनि अभ्यास हो। तसर्थ जब हामीले कुनै पनि पाठ गर्छौं, यो पाठ गर्ने भनेको हिजो पनि भने मन्त्र पाठ भनेको मन मनै पाठ गर्ने, मन मनै पाठ गर्ने अथवा मन मनै त्यसलाई चाहिँ दोहोऱ्याइ दोहोऱ्याइ हामीले उच्चारण गर्ने, जसको कारणले मनको त्रासलाई हटाउन सकिन्छ। त्यसैले यसलाई मन्त्र भनेको भनेर भनेको गरेको पनि हामीले पाउँछौं। त्यसकारणले जब हामी कुरा गर्छौं यो
पाठ गर्ने मनमनै पाठ गर्ने लयात्मक पाठ गर्ने अरूलाई बुझाउने हिसाबले पाठ गर्ने त्यसमा रहेका ज्ञान गुणका कुराहरू आफूले बुझ्ने हिसाबले पाठ गर्ने। यसरी पाठ गरिने धर्म ग्रन्थ, सूत्र, स्तोत्र आदिलाई होली स्क्रिप्चर्स अर्थात् धर्म भनेर भन्ने गरिन्छ। हामीले त्रिशरण गमन गर्दाखेरि यसरी गरिने यो पाठ नै वास्तवमा धर्मम शरणं गच्छामि भनेको हो भनेर भन्न चाहन्छु। यही सन्दर्भमा आज यहाँहरूलाई म अर्को एउटा बौद्ध स्तोत्रको बारेमा जानकारी गराउन गइरहेको छु, जुन बौद्ध स्तोत्र हामीले यो गुङ्ला अवधिमा पाठ गर्दाखेरि लयात्मक ढङ्गले पाठ गर्ने गर्दछ। यो लयात्मक ढङ्गले पाठ गरिने बौद्ध स्तोत्र हो सिद्धिमुनि। सिद्धिमुनि बौद्ध स्तोत्रको प्रारम्भमा नमो बुद्धाय भनेर जुन नजातोको पञ्चाक्षरलाई उच्चारण गरेर बुद्धलाई नमस्कार भनेर उल्लेख गरेको हामीले पाउँछौं। र यो सिद्धिमुनिको केही हरफहरू म लयात्मक रूपमा पाठ गरेर यहाँहरूको जानकारीमा दिन चाहन्छु। नमो बुद्धाय सिद्धिमुनि वर पाद पंकज श्रीधर्म धातु विचित्रकम आहा बोधिसत्व महासत्व स्वयंभू चैत्य नमाम्यहम् आहा धर्म धातु ध्यान संयुक्त दुरित दुःख विनाशनम् आहा शाक्य मुनिवर तत्र आगत स्वयंभू चैत्य प्रकाशितम् आहा तुरीय योगं भेद तुरीय नाम पद्मगिरि तत्र संस्थितम् आहा वज्रकूट गोसिंहगिरि गोपुच्छ गिरि विसुतम्। यसरी यो पहिलो प्याराग्राफ, दोस्रो प्याराग्राफ र तेस्रो प्याराग्राफमा सिद्धिमुनि बौद्ध स्तोत्रले के भन्न खोजेको छ? सर्वप्रथम हामीले आफ्नो स्वरलाई मिलाउनको निमित्त, लयलाई मिलाउनको निमित्त र अभ्यासलाई निरन्तर सजिलो पार्नको निमित्त एउटा लयात्मक प्रस्तुति हुने त छँदैछ। जब हामी पाठ गर्छौं त्यो पाठको अगाडि बोधिसत्व भनेर धर्म धातु भनेर भन्छौं, त्यहाँनिर हामीलाई यसलाई सही उच्चारण गर्न मद्दत गर्दछ र यो सही उच्चारण गरेर सही ढंगले बुझ्ने प्रयासको निमित्त पनि यसले हाम्रो जुन बौद्ध स्तोत्रको पाठ गर्दाखेरि अभ्यस्त हुने वातावरण सृजना गर्ने गर्दछ। र जुन पहिलो प्याराग्राफमा दुई जुन चाहिँ वाक्यहरू रहेका छन्, ती दुई वाक्यहरू सिद्धिमुनि पहिलो वाक्यमा चाहिँ सिद्धिमुनि वर पाद पंकज धर्म धातु विचित्रकम, सिद्धताका साथ मुनि तथागत बुद्ध अगाडि बढ्ने बेलामा हाम्रो पाइलाहरू जहाँ जहाँ पर्छन् त्यो पाइलाहरू परेको स्थानमा कमलको फूल
फुले जस्तै गरेर धर्मधातुको महत्त्वपूर्ण ज्ञानहरू प्राप्त हुने गर्दछ। यो भनेको के भन्दाखेरि सिद्धिमुनि वर पाद पङ्कज श्री धर्मधातु विचित्रकम। अब धर्मधातु विचित्रकम भनेपछि के भयो त? सर्वप्रथम त हामीले धर्मधातु के हो भन्ने कुरालाई बुझ्न सक्नुपर्छ। धर्मधातु भनेको समग्रताको सार संक्षेप हो र समग्रताको सार संक्षेप के को भन्दाखेरि जीवित प्राणीहरूमा पनि देव देवता जो मानव देव देवताको रूपमा प्रतिस्थापित भएर ज्ञान प्राप्त गर्दै अगाडि बढेका हुन्छन्। त्यसै गरेर दर्शन ज्ञानको आधारमा प्राप्त हुने जुन चाहिँ ज्ञानका देव देवताहरू, त्यसै गरेर सम्पूर्ण जीवितहरू, चाहे ती जीवित प्राणीहरू जलचर, स्थलचर, वायुचर आदि किन नहोस्, ती सम्पूर्णको एउटा महत्त्वपूर्ण ज्ञान यो धर्मधातुले दिने गर्दछ। धर्मधातु, धातु भनेपछि समग्रताको एउटा महत्त्वपूर्ण विविधता हो। धर्म भनेपछि यसरी ती समग्रताले दिने, हामीलाई प्रदान गर्ने ज्ञान हो। अब यसलाई ठ्याक्कै उल्टा गरेर भन्ने हो भने, अनुवाद गरेर भन्ने हो भने बुद्धलाई नमस्कार भनेर भन्ने गर्दछ र यसरी बुद्धलाई नमस्कार भनेर भनिसकेपछि यो धर्मधातु गीत, जुन धर्मधातु गीतले स्वयम्भू धर्मधातु बागीश्वरको बारेमा जानकारी दिने प्रयासमा रहेको छ। सिद्धिमुनि, सिद्ध पुरुषहरू, सिद्धाचार्यहरू, विद्वानहरू जसले चाहिँ यो महत्त्वपूर्ण ज्ञान प्रदान गर्दछ भनेको, यो महत्त्वपूर्ण ज्ञान भनेको जसरी कमलको फूलले हिलोमा उम्रेर पनि सुवास छर्किन्छ, कमलको फूल हेर्न साथै दुःखबाट मुक्त हुने गर्दछ, यसरी प्राप्त हुने महत्त्वपूर्ण ज्ञान नै सिद्धिमुनि अर्थात् सिद्ध पुरुषहरूले दिने गर्दछ, जुन धर्म देशना मार्फत यसरी प्रदान गरिने ज्ञान भनेको बोधिसत्व महासत्वको ज्ञानहरू हुने गर्दछ र यो बोधिसत्व महासत्वको ज्ञानहरूको समग्रताको स्वरूप भनेको नै स्वयम्भू महाचैत्य हो भनेर हामीले बुझ्नुपर्ने हुन्छ। किन भन्दाखेरि पहिला पहिला वज्रधातु मण्डलको स्वरूपमा निर्माण भएको सुरुको पञ्चरश्मिको जुन स्वयम्भू महाचैत्य पछि आएर यो धर्मधातुको आधारमा परिणत भएको थियो। वज्रधातु भनेपछि पञ्चबुद्धको दर्शन ज्ञानमा सीमित रहने गर्दछ। पञ्चबुद्धको दर्शन ज्ञान भनेपछि रत्न सम्भव, अक्षव्यो, वैरोचन, अमिताभ र अमुक सिद्धिको ज्ञान। यी पञ्चबुद्धको ज्ञान भनेपछि पञ्चदिशा, पञ्चरङ, पञ्चस्वभाव, पञ्चगुण, पञ्चस्रोत, पञ्चशक्ति आदिका ज्ञानहरू हुन्। पञ्चदिशा। जब धर्मधातुको ज्ञान भनेपछि अघि नै भने मैले, जीवित प्राणीको साथसाथै निर्जीव वस्तुहरू अर्थात् हिमाल, पहाड, नदी, नाला, आकाशमा रहेका तारागण, नक्षत्रगण आदि। जीवित भनेपछि मानव सहित यक्ष, किन्नर, गान्नर, जुन जलचर, स्थलचर, वायुचर आदि सबै नै पर्दछन् र यी सम्पूर्णताको ज्ञान प्राप्त गर्ने महत्त्वपूर्ण बौद्ध स्तोत्र भनेको नै यही सिद्धिमुनि रहेको छ। धर्मधातुको यसरी समग्रताको एकाग्रतामा
अगाडि बढेर समाधि योग पुरुषन र अनुत्तर योगबाट सक्षमता साथ अगाडि बढ्नको निमित्त प्राप्त हुने ज्ञानले दुरित दुःख विनाशनम अहिलेको दुःख र पछि हुन सक्ने अनन्त कालसम्मको दुःखलाई मोचन गर्न सकिन्छ, हटाउन सकिन्छ। जुन यसरी मोचन गर्ने हटाउने ज्ञान भनेको नै शाक्यमुनि तथागत बुद्धको ज्ञान हो। शाक्यमुनि तथागत बुद्धले पुनरुत्थान गरेको सम्पूर्णको हित र कल्याणको ज्ञान हो र यसरी यो हित र उद्धारको ज्ञान स्वयम्भू महाचैत्यमा रहेकै कारणले शाक्यमुनि बुद्धले स्वयम्भू महाचैत्यमा आगमन भएर स्वयम्भू महाचैत्यलाई प्रदक्षिणा अर्थात् घुमेर नमस्कार गरेर दण्डवत गरेर महत्त्वपूर्ण आधारहरू खडा गरिदिनु भएको थियो र यसरी यो महत्त्वपूर्ण आधारहरू खडा गरिदिएको थियो भनेको स्वयम्भू महाचैत्यको प्रदक्षिणा गरेर महत्त्वपूर्ण ज्ञानहरू पुनः शाक्यमुनि बुद्धले प्राप्त गर्नुभएका थिए र यसरी यो प्राप्त गरेको ज्ञानलाई तुरीय युगम भेद तुरीय नाम पद्मगिरी तत्र संस्थित वज्रकूट गोश्रृंग गिरी गोपुच्छ गिरी विश्रुतम अर्थात् चार युगमा यो एकदम तुरीय युग एकदम छिटो छिटो गएको समयमा पनि चार युग बिते तापनि यस चारै युगमा स्वयम्भू महाचैत्य रहेको त्यस स्थानलाई चारवटै नामबाट त्यो पर्वतलाई नामाकरण गरेको हामीले पाउँछौं। चारवटा नामबाट नामाकरण गरिएको पर्वत भनेको सर्वप्रथम त पद्मगिरी हो, त्यसपछि वज्रकूट पर्वत, त्यसपछि गोसिंह पर्वत, त्यसपछि गोपुच्छगिरी पर्वत। यो अब यसरी यो चारवटा युगमा सम्म चारै प्रकारका पर्वतको नामाकरण हुनु भनेको विपस्वी तथागत बुद्धको सत्ययुग र तत्पश्चातका त्रेता युग, द्वापर युग र कलियुग, यो चारैवटा युगमा नामाकरण भएको त्यस स्वयम्भू अवस्थित महाचैत्य अवस्थित पर्वत हो र यो पर्वतको जुन चाहिँ माथिल्लो भागमा विपस्वी तथागत बुद्धले विचारोपण गर्नुभएको शास्त्र पद्म दलको अर्थात् हजारवटा पात भएको कमलको फूल बिस्तारै यसरी चाहिँ थल्केर आद लिन पुगेको थियो यो पर्वतमा र यसरी आद लिएपछि नै पञ्चरश्मि सृजना भएका थिए, जुन पञ्चरश्मिको भनेको पञ्चबुद्धको ज्ञान थियो र त्यसकारणले यो सत्ययुगमा स्वयम्भू महाचैत्य रहेको स्थानलाई पद्मगिरी भनेर भन्ने गरेको थियो, जुन बेला विपस्वी बुद्धको समय थियो। त्यसपछि त्रेता युगमा यसलाई चाहिँ वज्रकूट पर्वत भनेर भन्न थालियो। द्वापर युगमा गोपुच्छ गिरी पर्वत भनेर भन्न थालियो भने कलियुगमा गोपुच्छ गिरी गोसिंह गिरी यो चाहिँ द्वापर युगमा र गोपुच्छ पर्वत कलियुगमा भन्न थालियो। अब यसले महत्त्वपूर्ण
के दर्शन ज्ञान दियो त भनेपछि चारै युगमा व्याप्त यस स्वयम्भू महाचैत्यको ऐतिहासिकता कति थियो त? शाक्यमुनि बुद्ध स्वयं पनि आगमन भएर दर्शन प्रदक्षिणा गरेको स्वयम्भू महाचैत्यको महत्व कति छ त? यी कुराहरूलाई हामीले चिन्तन मनन गर्दै यो सिद्धिमुनि स्तोत्रलाई पाठ गर्ने गरिन्छ र सिद्धिमुनि स्तोत्रलाई पाठ गर्दै गर्दाखेरि चौथो हरफमा चौथो यो चाहिँ नि प्याराग्राफमा के भन्ने गरेको छ भन्दाखेरि विपुल विस्तीर्ण महापुष्कर विमल नील सुरञ्जित नलिनी कुमुद सुगन्ध कल्हार दिव्य कुसुम सुशोभित। अर्थात् जुन विपस्वी बुद्धले विचारोपण गर्नुभएको कमलको फूल हजारवटा फूलको पात रहेको त्यस कमलको फूलको बारेमा विभिन्न प्रकारका सुगन्धहरू फैलिएको भनेको धर्मधातु मण्डलको निमित्त धर्मधातुका अनेकन पक्षहरूको ज्ञान दिने भनेर भनेका हुन्। त्यसै गरेर जब चाहिँ यो कमलको फूललाई महापुष्कर भनेर भन्न थालियो, कमलको फूल फुलेको जुन दह पोखरीलाई महापुष्कर भनेर भनेको हो, जसलाई नागदह भनेर भन्ने पनि प्रचलन छ वा काली नागदह भनेर भन्ने पनि प्रचलन छ। र त्यसैको जब यहाँबाट पानीलाई बहाव गर्नुभयो, यहाँबाट पानीलाई निष्कासन दिनुभयो बागेश्वर महामञ्जुश्री गुरुले, तत्पश्चात त्यसको प्रतीकको रूपमा र महत्वपूर्ण नागराजहरूको वासस्थानको व्यवस्थाको निमित्त जुन चाहिँ तौडह भनेर अहिले पनि हामीले हेर्न सक्छौं र सुन्न पाउँछौं। तौडह वास्तवमा त्यो तडह ठूलो दहको एउटा सानो स्वरूप भनेर भन्न खोजिएको हो। त्यसकारणले यो महापुष्कर ठूलो तलाउ जहाँ कमलको फूल जामाचो अर्थात् अहिलेको भाषामा नागार्जुन पर्वतबाट सत्ययुगमा विपस्वी तथागत बुद्धले विचारोपण गर्नुभयो र जामाचोबाट यसरी विचारोपण गरेको त्यस कमलको फूलको जरा कहाँ गाड्न पुग्यो भन्दाखेरि अहिलेको बालाजोको जुन दगुर्ने पानी भनेर भन्ने गरिन्छ, त्यो वास्तवमा एउटा कलकलाउँदो नदी थियो, मृगडा वन थियो र त्यो सारनाथकै प्रतिबिम्बित हुने स्थान थियो जहाँ मृगहरू चरनमा आइरहन्थे। र अहिलेको त्यो स्थान भनेको पुरानो गुहेश्वरीको जहाँ कलश राखिएको छ, त्यो कलश राखेकै ठाउँबाट सहस्र दल कमलको फूल माथि उम्रेको थियो। हो आदरणीय कल्याण मित्रहरू, यसरी यो सहस्र दल कमलको फूल उम्रेको स्थानमा नै गुहेश्वरी नैरात्मा देवीको दर्शन ज्ञान प्राप्त गरेको थियो र त्यसैले त्यो स्थानमा गुहेश्वरी स्थापना गरेका थिए। र यो कमलको फूल उफोस्वा भनेर पनि भन्ने गरिन्छ, नीलकमल। जुन नीलकमल को महत्व
अति नै रहने गर्दछ। नीलकमल औषधीय गुण, नीलकमल सुगन्ध, नीलकमल संस्कार र यो उत्थानको निमित्त महत्त्वपूर्ण ज्ञान दिने कमलको फूल हो भन्दै आजको यस नेपाली भाषाको कार्यक्रममा यहाँहरूलाई बौद्ध स्तोत्र सिद्धि मुनिको पहिलो, दोस्रो, तेस्रो र चौथो प्याराग्राफका ज्ञानहरू त्यो पनि एकदम सारा संक्षेपमा मात्रै दिए। यसलाई भोलिका कार्यक्रमहरूमा पनि निरन्तरता दिने प्रयास हुने नै छ। जस्तो कि धर्मधातु मण्डल वा धर्मधातु भनेपछि त्यो धर्मधातुमा 220 वटा महत्त्वपूर्ण वस्तुहरू रहेका हुन्छन्। विषय वस्तु भनेको विषय वस्तुहरू रहेका हुन्छन्। ती महत्त्वपूर्ण 220 वटा वस्तुहरू नाम मात्रै भए पनि यहाँहरूलाई प्रस्तुत गरेर जानकारी गराउने छु। साथै गुहेश्वरीको दर्शन कसरी र कसले प्राप्त गर्यो र जुन गुहेश्वरी अहिले पशुपतिको पछाडि छ, त्यो गुहेश्वरी र यो गुहेश्वरीमा के फरक छ भन्ने कुरा पनि यहाँहरूलाई जानकारी दिने प्रयासमा रहनेछ। ओ आदरणीय दर्शकवृन्द, यिनै कुराहरूका साथमा नेपाली भाषाको प्रसारणलाई यही अन्त गर्न चाहन्छु र तुरुन्तै यहाँहरू समक्ष अंग्रेजी भाषामा प्रसारण हुने कुरा पनि विदितै छ र यहाँहरूले अंग्रेजी भाषाको प्रसारण पनि हेरेर यहाँहरूको जिज्ञासा वा सुझावहरू के छ कमेन्ट बक्समा लेखिदिनु हुन विनम्र अनुरोध गर्दै नेपाली भाषाबाट बिदा हुन चाहन्छु। भवतु सर्वमङ्गलम्। My all Thamma friends and followers, I would like to welcome all of you again in this 206th episode of Vajrayana Buddhist Education. In this Vajrayana Buddhist Education, we know the recitation of different texts and textures, recitation of script and recitation of scriptures, recitation of religious philosophy, the principles as well. It is done to understand and to get knowledges, to get depth knowledges from the books, scriptures, texts and textures. By reciting, I already explained you that we will do the practice of our vocabularies, our sounds. So, the practice of listening to the recitation from Holy Scriptures gives us the depth knowledge for practiced by oneself. Because of practiced by oneself and ourselves, then only we can give knowledge to others how to recite both the stotras, mantras, dharanis, and holy scriptures. In this way, yesterday I have described you the Buddha Stotra, Buddhist verses about Najato, the 5 alphabets. Namo Buddhaya. Namo Buddhaya means
to respect the Holy Scriptures along with all the gurus. Namaskar. So, today I like to explain you the Buddha Stotra Siddhi Muni. Siddhi Muni means the holy man or the scholar. Tathagata Bodhisattva, we know he also the Siddhi Muni. All the scholars in Buddhism, they are known as Siddha Purusha, Siddhacharya. Siddha Acharya means the person who have expertise in master level of Buddhism. They are called Acharya, and who not only expertise of the master level knowledge, he himself, the expert person, also practice in his own life, and he used to give teachings to others. Means Siddha Acharya, the perfect guru, perfect teacher. In Buddhism there are 84 ancient Siddhacharya gurus. So Siddhi Muni tells all the activities what the ancient scholars do the practices. The recorded 84 scholars are called Chaurashi Siddha. But besides that, all the Buddha Bodhisattvas are also the Siddhacharya, Siddhi Muni. So, I want to explain you about the Siddhi Muni Buddha Stotra, Siddhi Muni Buddhist horses. As I have recited with melodious sound, just like Siddhi Muni Bara Pada Pankaja Sri Dharma Dhatu Vichitrakam Aha Bodhisattva Mahasattva Soyambhu Chaitya Namamiham. In this way, the two lines of verses used to recite. Nowadays, during the period of Gula, the 10th month of lunar calendar, the two verses, two sentences which I recited with melodious as of the tradition, it says that I respect to Buddha by namaskar like this. Then it says that the Siddhi Muni Buddhist forces are the forces of Dharma Dhatu. Dharma Dhatu means dharma, the way of merit. Dhatu means the objects. Having the knowledge of or expertise of Dharma Dhatu, then we will get the expertise towards the enlightenment.
because Dharma Dhatu Mandala is the comprehensive knowledge of 220 subjects. 220 subjects are including the sentence beings, the lively things and non-living things as well. Lively things means lively things means all the scholars, all the creatures, including Yeche, Kinnara, Gannara, and the philosophy and non-living things are Panchabuddha, Panchitara. The planets, 27 nakshatras, 7 days, just like Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, like this, 7 days also included. What is the importance of facts and factors about all the 220 subjects matter? So having 220 subject matters knowledge by listening and by practicing Dharma Dhatu, we will be expertise as the scholars. So they are called Siddhi Muni, scholar Tathagata. Scholar Tathagata, the scholars, where they take a round, the persons, the scholars, where they had gone, the surroundings peoples towards the scholars, they will be in positive thought of mind. So it is symbolized as to give the positive thought means Siddhi Muni bar pad pankaja Sri Dharma Dhatu Vichitrakam. The Tathagatas, where they take a round, there will be blossom of lotus flowers. The lotus which gives us the knowledge about the purification, purity, and how to survive in this miserable world, having this 8.4 millions after we are born as a man. So it is a miraculous knowledge we can get from the lotus or Dharma Dhatu subjects. Having the knowledge from Dharma Dhatu subjects and subject matters, we understand how Buddha Bodhisattvas became Bodhisattva and Mahasattva. And even they are the expertise, just like the Buddha, again they hold to the Swayambhu Mahachaitya, self-born stupa. It is called self-born stupa because in Satya Yuga, the period of Satya age, Tathagata Vipasvi Buddha, the first human Buddha, had planted a beads of
1,000-petal lotus flower. He planted the 1,000-petal lotus flower from the present-day Nagarjuna hill, from the Nagarjuna hill. When he planted like this in the big pond, the lake Kali Nagdaha, it has grounded at the place where nowadays you can see at Balaju, north from little more north from the Balaju. That place is called nowadays Balaju bypass and Balaju Dagurne Pani, where you can observe the sacred place. He Bachra Nairatma Guheswari goddess. He Bachra Nairatma Guheswari goddess means it is just the text and texture of philosophy, the scholarly knowledge about the Guheswari. So, in the continuation I will tell you who have got the knowledge about the He Bachra Nairatma and why at the grounded, from where the lotus is grown up, why that place is put a kalasa representing the Guheswari Devi. So it is also most important knowledge and wisdom which we have to acquire during the recitation of Siddhi Muni Buddhist verses. So the second paragraph says that Dharma Dhatu Dhyana Samyukta Durita Dukkha Vinasanam. Having the recitation, practice and knowledge and wisdom gained from the Dharma Dhatu with dhyana in different stages. Dhyana, the concentration of mind. Dhyana with established concentration, samadhi. Dhyana with additional views like yoga, and dhyana monitoring as Puruscharan, and dhyana the ultimate meditation by Anuttara Yoga. Having these 5 steps of meditation, dhyana, we will be enlightened. Because of the enlightenment, because of having scholarly knowledge and wisdom, all our sufferings will come out. Durita Dukkha Vinasanam means there will be end of all the sufferings and we acquire liberation from the sufferings. As Sakyamuni Buddha had got the enlightenment knowledge, Sarvajyata, Samyak Sambuddha. So, Sakyamuni bara tatta agata swayambhu chaitya prakasanam sitam. Because of the Swayambhu hill nowadays, at that hill, the grown up and bloomed 1,000-petal lotus have taken the rest over there, and after taking the rest by the 1,000-petal lotus flower, the blue lotus flower, it comes out and it has raised the 5 different raised power. Because of 5 different raised power, 5 color,
The yellow color, it is the symbol of Ratnasambhava Buddha. The blue color, symbol of Achabhya Buddha. White color, symbol of Bayochan Buddha. Red color, symbol of Amitabha Buddha. And green color, the symbol of Amokshuddhi Buddha. 5 Buddhas means 5 direction, 5 colors, 5 nature, 5 resources. In this way, it provides us the entire knowledge which is utmost important to have practice of the Dharma Dhatu. Because of Dharma Dhatu, we can liberate from this miserly world, from the suffering, and we are on the path of enlightenment. That's why Sakyamuni Buddha also had been visited at Swayambhu Mahachaitya and take a round, 3 rounds with holds his head towards the Swayambhu Mahachaitya. Because Swayambhu Mahachaitya is in total comprehensive knowledge about the nature and environment to liberate all the sentence beings from the sufferings. In this way, the 3rd stanza or 3rd paragraph of Siddhimuni tells you that Turiya Yugam Veda Turiya Nama Padmagiri Tatra Sanstita Vajrakuta Gosingagiri Goputsagiri Visutar Vittam. It means the Swayambhu Mahachaitya, where it is situated now, the hillock is named in different names in 4 eras, 4 age, Yug. At the time of Satya Yuga, Vipassi Buddha's time, the Swayambhu hillock is called Padmagiri because the 1000-petal lotus flower had taken rest when the water is flown from the Kali Nagda by Bagishwara Manjusri. It is called at that time, Vipassi Buddha had forecasted the Kali Nagda will drain by Bagishwara Manjusri and it will be very best cultivated land. The weather and environment will be very pleasant. So, at that time, when Vipassi Buddha described the lotus petal will take a rest at Padmagiri. So, at Satya Yuga, the hillock of Swayambhu Mahachaitya is called Padmagiri. In the same way, Treta Yuga, it is called Vajrakuta, and in Dwapara Yuga, it is called Gosringagiri, and in Kali Yuga, it is called Goputsagiri. Vajrakuta Parvat, Vajrakuta hillock or hill, you know, Vajra means thunderbolt. It is the right decision to commit, very strongly commitment. So it is called in
Treta Yuga is the Vajrakuta Parvata. And in Dwapara Yuga it is called Gosringa Parvata. You know, Gosringa. Gosringa is the hillock. When the Nepal Mandala, more than Kathmandu Valley, is a great lake Kali Nagdaha, at that time also the hillock is seen as a tapu, the rock on the sea, on the lake. That is why, like this rock is seen on the Kali Nagdaha, and it is given the tag name as Gosringa, the bull's upper part on the bull, backside. So it is called in Dwapara Yuga Gosringa, and in Kali it is called Gopucha. Gopucha means Kali is the end of Sakyamuni Buddha's propounded, rediscovered Buddhism. The rule of Sakyamuni is discovered Buddhism will end and another Buddha will born in this valley. The coming Buddha's name is Bhavishya Vyakaran Buddha. Just he take turning point from Tusita Bhuvana. He will come to this earth and he will be Buddha. Nowadays, the coming Buddha are resided at Tusita Bhuvana by the name of Maitreya Bodhisattva. So, like this, the four names are given for that hillock, which is the complete person, complete knowledge of Dharma Dhatu, Swayambhu Mahachaitya. And at the fourth paragraph in Siddhimuni Buddhist verses said that Vipula Vistirni Maham Puskara Bimala Nila Surajyatam Nalini Kumuda Suganda Kalahara Dibya Kusuma Susobitam. By recitation, having expertise knowledge about the Siddhimuni, the expertise knowledge of Siddhimuni means the expertise knowledge of Swayambhu Mahachaitya. The expertise knowledge of Swayambhu Mahachaitya means have a total knowledge about Dharma Dhatu, Bhagishwara, Dharma Dhatu, Mandala. Having the complete knowledge about the Dharma Dhatu Mandala, it is just like the Mahapuskara, the biggest lake where blossom grown up all the best things. Just like the blue lotus blown, grown up. Blue lotus have many more medicinal value and it gives us very brightened knowledge as well. So, it provides also the various smells. Various smells means all aspect knowledge of betterment for the benefit of the sentient beings. Dibya Kusuma means the far-sighted knowledge. Beyond his life also, it gives the knowledge. Just like in Mahayana gurus, they said that
when they are passing this life, they are living this life to death. At that time, they forecasted the far-sighted vision. I will be reborn again in this earth for the help of and for to liberate the sentence being sufferings. I will reborn in such a condition and such a places, such environment. He tells that I will be reborn at that place on the generation of so-called, so described personalities. That's why this Siddhimuni Buddhist verses is far cited, visionable, knowledge-giving recitation parts. So, while we recite everything or read the text and texture, recitation of mantra, verses and all, we must understand like this. We must do the practice to gain the knowledge with WH questions. Why we are reading? How we have to read? Whom have discovered like this such a beautiful verses? When we should recite? When it is composed or when it was discovered? In this way, we must dwell and dwelling more and more. When we recite, we gain much more. Just like the ocean of knowledge from the Siddhimuni. Thank you very much. I think with my broken English language also, you understand very much because you are my expertise. And you are also having the merits by sharing these teachings to your friends and families as well. Please do the practice by yourself, as when you read something, you recite something with like these explanations. I think if you have not yet subscribed my YouTube channel Rajendra Man Vajracharya, please, I request you to subscribe and please like the page of Facebook to Rajendra Man Vajracharya Facebook page and push the bell. It will help much more to your friends and families, your thumb of friends, by which you also can accumulate the Buddhist merits to give liberation from the sufferings for all the sentenced beings. Thank you very much. Have a good sleep in this coming night, and definitely we will be tomorrow's program, Vajrayana Buddhist Education, episode 7. See you again tomorrow. Thank you very much. Bhavatu Sarva Mangalam.